Tidak beli. Bega. Tidak beli sekarang, bukan tidak kocet. Belum si cantik. Halo. Makan di sana anak sih, nak. Harus dong. Anak. Wih, rame. Ini lama sudah tidak congol di channel saya. Nana double ya. Sampai mbe. Halo, Gembul. Kembali lagi di Tidak Bener. Nangis ya, nangis. Iya, saq belasing naran nah. Ya Allah, kemelak-melak deh, be. Eh, Nana. Nana. Eh, lo gantongan. Saq belasing naran nah. Weh, kang rokok kada kode. Eh, beli toaq. Toaq doang araq, kan? Rebuk, kan? Aku udah tua. Malu, itu mah tua, yo. Sawer, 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 sawer. Sawer, sawer, ai. Pegang, pegang. Takutnya dia beli longgar nasib. Mau ditambah dulu. Anu, balik. Sawer, sawer, sawer. Jangan, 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 bang, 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 bang. Eh, udah lama. Sawer. Ambil. Ambil. Salam pipa Mbak Ida, Mas Yudi, aneh. Makasih. Ega masih kecil sudah disawer sama Pak Galang. Udah, lagu dia jadi joget, coba lu deh. Dia milih jari nanang. Ini cukup ibunya saja. Cukup ibunya yang pernah merasakan. Eh, Ida, lampak dengan kemis. Matahari. Ida, justru dengan apa glowing nane dah? Berharap Nadine marah Ina, anak-anak. Oh, Bibi. Dah, glowing apa nane? Baik daripada Ina, nane. Lebih baik daripada ibu. Halus balik. Kan. Harus selingkuh. Oh. Ida, harus lebih baik daripada si Ida, niat dia. Amin. Jadi joget. Bisa, Ida, anak lembu. Ai. Maulid, Maulid. Maulid. Kalau yang itu tidak dikenal, kurang ajar namanya. Yang dua orang ini punya suara terhalus se-Lombok. Oh, tidak. Tidak. Oh, no. Kalau yang di belakang itu punya suara serak-serak basah. Bahaya tuh. Riz, lemaq suruq nyumbang sekali lagu Mas Dayang. Ada yang demen mulai benyanyi langsung paling dengan. Pada wot dari ini. Pada wot. Aku jaq Nana doang temen ke, katane. Nana seduaq. Nana seduaq. Mun sanu marendu menakut, sani marendu senyum doang. Nih, kepada. Nih, Nana Nanon. Nih, Ani Dodol. Nih, nauzubillah min dzalik. Ibarat kalau jadi monyet. Ini lalu no araq sekeq doang boye oleh oneq no aku ni ape kene. Karena konten Anda itu kurang Bare muk perituk thumbnail ke bare sade. Nana. Muk perituk thumbnail bare sade. Oke dah, bye bye.